Peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinillu atuutsitsinermut naalakkersuisoq Doris J. Jensen tunuarpoq. Tamanna nalunaaquttap akunnerata ataatsip matuma siorna nalunaarutigaa. Allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, Doris J. Jensenilli tunuarnera sammingaatsiassavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Doris J. Jensen peqqissutsimut isumaginninnermut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisutut tunuarluni nalunaaqutaq arfininngortoq tusagassiortunut katersortitsinermini nalunaarutigaa. Doris J. Jensenip korti benzinasiutissaq siorna atornerlunneqartarsimasoq paasineqarmalli tatiginnikkunnaartut sapaatip akunnerata ingerlanerani amerliartuinnavissimapput. Tatiginnikkunnaarnermilu taasinissaq Demokraatit tapersersorlugu ualimut nalunaareermata tatiginnikkunnaartut amerlanerussuteqalerput. Demokraatit tatiginnikkunnaarlutik nalunaarutigereeraallu Doris J. Jensen tusagassiortunut katersortitsivoq, tassanilu tunuarnini nalunaarutigaa. Nassuerutigissuara pisoq assorujussuaq tujorminarmat. Aamma politikereqatinnut tujorminartorujussuuvoq, minnerunngitsumillu nammineq uannut, uinnut, minnerunngitsumillu aamma tamatsinnut ilaquttannut. Tatiginninnginnermi taasititsineq nalinginnaasumik pisarpoq kukkunersiuinermi ataatsimiititaliap suliaata aappassaaneerneqarnerani, tassa novembarip naanerani. Taamanikkussamut utaqqisinnaagaluarpunga, kisianni tamanna uannut ilaquttannullu peqqinnanngilaq. Taamaammat aalajangerpunga inatsisinik nammineq unioqqutitsisimanngikkaluarlunga nammineq piumassusera naapertorlugu, aalajangernera naapertorlugu pisussaq utaqqinagu naalakkersuisutut tunuarniarlunga. Doris J. Jensen tusagassiortunut katersortitsinermini korti benzinasiniutissamik atornerluisimasup kimit paasineqaqqaarsimanera pillugu tusagassiortunit apeqqarissaarfigineqarpoq. Apeqquteqarusukkussi. Ja, taamanna kortinnik atornerluisimaneq kia paasivaa? Siullermik oqaatigissuara, taamatut benzinkorti atorneqartarnerani regningit nakkutigineqartarpoq naalakkersuisoqarfimminngaanniit. Taavalu piffissami sivisuumi paasineqarsimanngilaq ilisimasariaqarmat immikkut tankit 1, 2, 3, 4, 5, 6 sorlernut umiatsianoortoornersoq, sorlernut biilinoortuunersoq. Ilisimasalli taassuma suliarimmagu aatsaat piffissaq sivisooq qaangiutereertoq paasineqarpoq. Ajoraluartumik naalakkersuisoqarfinninngaanniit paasineqarpoq taamanikkut kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisoqarfimmi atorfilittani. Taava ilisimatinneqarpunga, ilisimatinneqaramalu ingerlaannaq naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisoqatikka aammalu Inatsisartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliaat ilisimatippakka. Taavalu taamatut pisoqarsimanera Deloittemut misissortillugu. Tassa taamani pisoqarsimanera ukioq ataasinngajunngorpoq qaangiuttoq. Sooruna aatsaat qanittumi ilisimalerput? Tassa tamakkua ilisimatitsissutigivakka akisussaasunut. Tassa oqaatigisattut naalakkersuisoqatikka taamanikkut partiit assigiinngitsunik issiatitaqartut, Inuit Ataqatigiit, Partii Naleqqakkut aammalu tassa tamaasa naalakkersuisuni sulisimasut taakkua ilisimatinnikuuakka aammalu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliat tamarmik ilisimatinneqarnikuuvoq partiinik assigiinngitsuninngaanniit sinniisullit. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap sulinera imaattarpoq, eqqunngitsut tamakkua tamarmik misissuiffigineqartarput, taavalu aatsaat taakkua misissueqqissaareeraangata taava inuiaqatigiinnut tamanut avammut saqqummiunneqartarput. Suleriaaseq ukiorpassuarni taamatut ingerlavoq. Kisianni taamanili erserpoq kortit eqqunngitsumik siunertaqartumik atorneqarsimasoq. Sooruna aatsaat ilisimalerput? Tamani aatsaat ilisimaneqartoq, ilisimaneqalersoq. Oqaatigereerikkattut ilimatitsiffissakka eqqortut tunniussiffigereernikuuakka taamanili ingerlaannartumik. Taava taassuma saniatigut aamma oqaatigereerpara kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap eqqissilluni sulinissaa pingaartinneqartarpoq. Uanilu massakkut pisoq allaalluinnartumik ingerlanneqarpoq. Kingumut qiviaruit, korternik paarsinerit, paarsilluarnerusimasariaqalerpit? Isumaqarpunga ersarissumik nassuiaatigereerlugu paarsinerlunnermik uani kortip biiliniissimanera tunngaviunngitsoq. Kortip eqqunngitsumik siunertamut atorneqarsimanera tunngaviuvoq inisimasoqaratta atuisinnaatitaasumik kortimik koodialu ilisimallugu. Doris J. Jensenip Naalakkersuisutut tunuaraluarluni Inatsisartuni ilaasortaaginnarniarluni ilanngullugu nalunaarutigaa. Demokraatit ikinnerussuteqarlutik naalakkersuisuutitaqartunut tapersersortaasut Doris J. Jensenimik tatiginnikkunnaarnermik taasisoqalerpat taaseqataaniarlutik ualulluinnartoq nalunaarutigaat. Taamaalilluni peqqissutsimut, isumaginninnermut inatsisinullu atuutsitsinermut naalakkersuisoq tunuarnissaanik tatineqartilerlugu. Demokraatit siulittaasuat ualilluinnartoq oqaloqatigaarput. Sooruna tatiginnikkunnaartusi? Tassa uani pisumi soorunalimi suliaq pimoorullugu malinnaaffigivarput paasisassallu tamarmik paaserusussimallutigit. Taamatulli oqareerlunga, makkua paasissat paaseqqaaratsigilli suliaq pineqartoq tipittutut isigisimavarput. Taavalu sukkalaartorujussuarmik ilutsinni isumaqatigiippugut, aap immaqa maleruagassat unioqqutinneqarsimanngillat maleruagassaqartitsisoqarsimannginnami ersarittunik. Kisianni inuiaqatigiit qinigaasa aningaasanik qanoq atuisinnaatitaanerannut allaqqanngikkaluanik qanoq pissuseqartoqarnissaatut isigisagut unioqqutinneqarsimasutut isigigatsigu taava uagut ilutsinni isumaqatigereersimavugut tassa, tatiginnikkunnaarnermik taasisoqalerpat soorunalimi aamma uagut Doris Jakobsen tatiginagu aamma taasisariaqassalluta. Sammisagimmiiginnassaagut. Doris J. Jensenip korti benzinasiniutissaq ilinniartitaanermut, kultureqarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuunermini biilerisaminut atatillugu pisimasaa atorfissarinngisaanut ilaatigut angallatinut orsissutigineqartarsimasoq oktoberip qulingani Tilly Martinussenip Vittus Qujaukitsumut apeqquteqaataa akineqarmat paasineqarpoq. Kukkunersiuisut Deloittep misissuinerani paasinarsivoq Doris J. Jensenip kortip benzinasiniutissaa siorna atornerlunneqarsimasoq. Aningaasallu katillugit 6.855 koruunit atornerluisimasumit akilerneqarsimapput. Atornerluineq annertunerooratarsinnaasoq Deloittep inerniliussaani aamma atuarneqarsinnaavoq. Tamannalu tunngavigalugu Inuit Ataqatigiit Doris J. Jensenimik tatiginnikkunnaarniarlutik ualisoq nalunaarutigaat. Tamatumunnga tunngatillugu Inuit Ataqatigiit ualimut ima oqarput. Inatsisartut akuersissutaa malillugu 1 kronimilluunniit unieraanni inatsimmik unioqqutitsineruvoq. Tassa aningaasat akuerineqarsimanngitsut aamma qanoq atornissaanut aalajangersagaqarami. Taakkualu sakkortuumik unioqqutinneqarput aamma piffissami sivisoorujussuarmi taamaaliortoqarsimavoq. Kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap kortimik benzinasiniutissamik atornerluisoqartarneranut tunngatillugu suliaqarnerani Naalakkersuisut siulittaasuanit Kim Kielsenip oqaaseqarusunnginnera Inuit Ataqatigiit ilanngullugu ualimut uparuarpaat. Naalakkersuisup nammineq, Naalakkersuisut siulittaasuat takusinnaavaa aalajangersakkanut naapertuutinngitsumik naalakkersuisut arlaat sulisimasoq. Kisianni isummerfiginngilaa taannalu suleriaaseq malillugu imaappoq tassa atuisinnaasut nalilerneqartut uagut paasivarput. Ajunngilaq naalakkersuisuuniarit naak unioqqutitsinikuugaluarluta. Taamaammat taanna aamma apeqqut naalakkersuisut siulittaasuanut iginneqartariaqarpoq aperaluni ilumut naalakkersuisuusinnaasut nalilerneraa. Nammineq tunuarnissaa neriuutigaluarpisi? Tassami akisussaaffik tiguneqartariaqarpoq kukkusimagaanni allat pinngitsaaliillutik tunuartitsinissaat utaqqinagu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen Doris J. Jensenip tunuarneranut tunngatillugu apersorniaraluarparput iluatsinnaguli. Inuit 4142, tassa nunarput tamaat isigalugu pilattaasunut utaqqisutut nalunaarsorneqarsimasut. Taakkunannga 2447 Dronning Ingridip napparsimavissuani nakorsiartussatut 1695-illu sumiiffiit nakorsaqarfiini immikkut ilisimasalinnit misissortinnissaminnut utaqqisuupput. Kisitsisit nalunaarsukkat oktoberip aallaqqaataaneersuupput. Inatsisartuni ilaasortap Malene Vahl Rasmussenip Demokraatineersup paragraf 37 tunngavigalugu peqqissutsimut naalakkersuisumut apeqquteqaataanut akissutaani atuarneqarsinnaapput. Nakorsiat utaqqisut allattorsimaffianniittut peqqinnissaqarfimmi suliaritittussatut, nalilersugassatut, misissugassatut assigisaannillu nakorsiartussatut nalunaarsorneqarsimapput. Pinasuartumilli ikiorserneqartariaqartut erngertumik nakorsiartinneqartartut akissummi aamma atuarneqarsinnaavoq. Avannaamiut nuannaarutissaqarluarput. Upernavik tikillugu internetsimut attaviup pitsanngorsarneqarnera naammassilertormat internetti sukkatsittussanngorpoq, Tele-Post nalunaaruteqarpoq. Tamannalu oktoberip naanerani pissasoq Tele-Postimit attaveqaqatigiinnermut sulisoq Parnaq Hansen oqarpoq. Upernavimmi atuisut internetsimut attavii sukkanerulernerat malugissavaat. Internettikkullu filmit soorlu Netfliximeersut isiginnaarsinnaalissavaat, Parnaq Hansen oqarpoq. Internetsimut attaviit suliarineqalermata Nuummiit Aasiannut immap naqqatigut kaapeli tallineqarpoq internettikkullu attaveqaatit sukkanerusunngortinneqarlutik. Qeqertarsuarmut kalaallit qimmerinngisaannik eqqusseriarluni kalaallit qimmiinut qimuttunut kinguaassiortitsisoqarsimasinnaaneranik pasilliisoqarnera Qimussertartut Peqatigiiffiisa ilaannit tupaallaatigineqarpoq. Qanoruumi marlunngornermi ilanngutassiarisatsitut Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat ukioq januaarimi angussiffigineqarsimavoq Qeqertarsuarmut kalaallit qimmerinngisaannik eqqussisoqariarluni kalaallit qimmiinut kinguaassiortitsisoqarsimaneranik pasilliutinik. Tamanna tupannarpoq. Una kalaallit qimmiat qimuttoq illersugaareerami. Qimmillu Qeqertarsuarmut eqqunneqarsimasutut kinguaassiortinneqarsimasutullu pasilliutigineqartut DNA-vi, tassa qimmip sananeqaatai, maanna misissorneqarput. Peqatigiiffiillu ilaasa siulittaasuat qimmip pasilliutigineqartup aappaata assinganik takusimavoq. Tassa takusinnaavara imaat, uagut qimmitsinniit allaaneruvoq taanna qimmeq. Taamaattumik imaat, imanna massakkut naliliiffigisinnaanngilara taakkua DNA-mik misissuisut taakkua aalajangigassarimmassuk. Pasilliutillu ilumoorsimassappata kingunerisinnaasai ernummatigineqarput. Taamaattoqarsimassappat tassa imaassooq ukiorpassuarni kalaallit qimmia nutaatut piorsaqqittariaqartussanngortussaagami una qimmeq, qimmit soorunalimi aamma paarinerlutaasarami ilai tavallutillu aamma kinguaassiupallattartuummat. Qimmit pasilliutigineqartut DNA-vi qimmit pillugit ilisimatuussutsikkut misissuinermut Qimmeq projektimut misissorneqartussanngorlugit nassiunneqarsimapput. Tassa soorunalimi piaarnerpaamik tamatuma suliarineqarnera aammalu misissuiffigineqarnera naammassineqassasoq kissaatigilluinnarparput. Tassa soorunalimi ukua torersumik ingerlaniarunik aamma piviusorsiorpalaartumik taakkua nammineq aalajangigassaraat qanoq sukkatigalutik imaat aalajangiissallutik uagut aalajangiiffigisinnaanngilarput qanoq ingerlassasoq. Qimmit DNA-visa misissorneqarnerata nalaanni nunatsinni qimuttunik qimmillit pingaartumik Qeqertarsuup Tunuaniittut qimminik piaqqanik inersimasunilluunniit Qeqertarsuarmit paarlaasseqateqannginnissaat Qimussertartut Kattuffiata inassutigaa. Sammisamiiginnassaagut. Qeqertarsuarmi kalaallit qimmiisa qimuttut qimmillu Nuummeersup kinguaassiortinneqarsimasinnaanerat suliniummi Qimmeq projektimit aamma isumassarsiatsialaasorineqanngilaq. Kalaallimmi qimmiat qimuttoq ukiorpassuarni nunatsinnut naleqqussarsimasoq mianerineqartariaqartoq Ilisimatusartumit oqaatigineqarpoq. Kalaallit qimmiit qimuttut nunatta oqaluttuassartaanut qangaaniilli ilaalluinnarput. Qeqertarsuarmili qimmit qimuttut kalaallit qimmerinngisaannit akuneqarsimasinnaanissaat pasitsaanneqarmat suliniummit, tassa Qimmeq projektimit, aarlerinartoqartinneqarpoq. Set ud fra den grønlandske hunds synspunkt, så er det en en dårlig idé. Kalaallit qimmii qimuttut eqqarsaatigalugit tamanna isumatusaarnerunngilaq. Suliniut Qimmermi kalaallit qimmii qimuttut 2016-imi ilisimatusarfigineqarlutik aallartipput. Kalaallit qimmii qimuttut kalaallit qimusseqarnermik kulturianni ukiut 4000-it missaanni qimuttuusimapput. Taamaattumik nunatsinnut sananeqaatimik tulluarluinnartunngorsimallutik. Dens muskler er stærke, den er udholdende, den Kalaallit qimmii qimuttut nukittuujupput, qasujaatsuullutik, Issittumullu naleqqulluinnartuullutik, allarpassuartigullu aamma Kalaallit Nunaannut tulluarluinnartuupput. Kalaallillu qimmii qimuttut nunat allamiut qimmiinik akoorneqalerpata, så stille og roligt vil de egenskaber udvandes. Qimmit piginnaasaat annikilliartulissapput tammarlutillu. Assersuutigalugu Alaskami taamaattoqareersoq. Qimussertartut nunani Issittuni assigiinngitsuneersut Sisimiuni ukiut marluk matuma siorna naapeqatigiipput. Naapeqatigiinnermilu Alaskamiit peqataasoq kalaallit qimmiisa qimuttut akoorneqannginnissaannik oqariartuuteqarpoq. I skal passe på jeres hunde i Grønland. Vi har ikke gjort det. De er væk i Alaska. Kalaallit Nunaanni qimmisi paarilluassavasi. Uagut Alaskami taamaaliunnginnatta qimmit annaavagut. Mianersuukkisigit, tassami qimmit pingaaruteqarluinnartuupput. Mianersuutinngikkaannilu utertinneqarsinnaanngillat. Ilanngutassiami kalaallit qimmii qimuttut assitaliunneqartut Qeqertarsuarmi kalaallit qimmiinut qimuttunut akuneqarsimassangatinneqartunut attuumassuteqanngillat. Kertjimi qeqertaasami Krimimiittumi teknikkimik ilinniarfiit ilaanni ullumi saassussisoqarmat inuit ikinnerpaamik 17-it toqutaapput. Ikinnerpaamillu 40 ikilerneqartut Krimimi premierministerip ilisimatitsissutigaa. 18-inik ukiulik ukiut sisamassaanik ilinniarfimmi ilinniartuusoq saassussisuusoq ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Toqutaasut amerlanersaat suli 20-liineqanngitsuupput, nutaarsiassaqartitsiviullu AFP-p allaaserisaa naapertorlugu aallaaneqarlutik toqutaasimallutik. Saassussineq naalagaaffimmut peqqarniisaarniarnertut isigineqarunnaartoq pisortat nalunaarutigaat. Saassussinermullu suut pissutaanersut misissorneqartoq russit præsidentiata Vladimir Putinip oqaatigaa. Canadami cannabisip tunisaanera ullumikkumiit inerteqqutaajunnaarpoq. Inerteqqutaajunnaarlunilu tunisaalernissaanut Canadap ilaani Newfoundlandimi piseqqaanniuttut unnuaq tulleriiaapput. Inerteqqutaanngitsumik pisiniarsinnaalerneq nuannaarutigineqaqaaq. Like, huge. This is, like, the end of prohibition for alcohol, pretty much. Isumaqartorujussuuvoq. Imigassap inerteqqutaajunnaarneranut assersuunneqarsinnaavoq. Inerteqqutaajunnaarnera meeqqannut oqaluttuarisinnaassavat oqaluttuarisaanermummi ilaalluinnarpoq. Canadami cannabis nakorsaatitut atugassaq 2001-imili inerteqqutaajunnaarpoq. Cannabissilli ikiaroorniutissap inerteqqutaajunnaarnissaa nunami ministeriunerup Justin Trudeaup ukiuni kingullerni marlunni suliaritippaa. Inerteqqutaasumik tuniniaasartut ikilisinnissaat ammaassinermut tunngaviusut ilagaat. Albertami Quebecimilu 18-inik ukioqalereersimasut pisisinnaassapput, sinnerini 19-inik ukioqalereersimasut pisisinnaanissaat killiliunneqartoq. Meeqqat inuusuttullu piginnaasamikkut nukittuffii ersarissarnerorusullugit piviusulersaarutit pingasut piginnaasatta nukkassartarpaatigut Allaq Produktionimit suliarineqarput. Takusassiatullu saqqummersinneqarlutik. Piviusulersaarutit saqqummersitsinerlu Norgep avannaani kiisalu Danmarkimi aamma takutinneqartussanngorput. Qangali misigisarpunga. Meeqqat inuusuttullu nunatsinni saqqummiunneqaraangata ajortuinnaat saqqummiunneqartartut. Taava eqqarsaatersuutiginikuuara soormi mumillugu. Suliniut meeqqat inuusuttullu nunaqqatiminnik maligassiuilluartunik tarrarsorfigisinnaasaminnik saqqumilaartoqarnerulernissaanik siunertaqarpoq. Suliniuteqartut tassa panigiit Michelle aamma Margrethe Thorup Andersen Norgemut ingerlaaleruttortut attaveqarfigaarput. Norgemi Danmarkimilu suliniutip saqqummersinneqartussanngornera tulluusimaarutigaat. Siullermik nuannaarutigisorujussuuarput piviusunngorsinnaasimammat Norge avannaani takutikkiartornissaa piginnaasatut nukkassartarpaatigut. Tassa aamma piviusunngorsimavoq Norgemiit saamit qaaqqugamitigut soqutigalugu aamma saqqummersikkusullugu kalaallit inuusuttut piginnaasallit assigiinngitsunik ersersitorusuttorujussuugami aamma saamit. Taamaasilluni uagutsinnut tulluusimaarnartorujussuuvoq, kalaallit inuusuttut piginnaasallit takutissinnaassagatsigit nunanut avannarlerni aamma. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassaatigut, kalaallit Danmarkimiittut pillugit aallakaatitassiaq KNR TV-kkut tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut aallakaatinneqassaaq, unnussiorluarisi.